pozicijama. I ovog trena trka je puštena, kanonada ide na čelo, na drugoj poziciji Seven, lepo oko drži treće mesto, Persian Cat zaostaje kanonada i Seven odmah uz kanonadu, sada Seven na čelu trke, kanonada na drugoj poziciji, krenuo je lepo oko i Tika Vujković i lepo oko, sve bliži kanonadi Zoltanu Vargi i dalje Seven na čelu, Seven i Željko Ilić, pa kanonada, pa lepo oko, pa Persian Cat, Seven stvara malo veće vođstvo, Seven i Željko Ilić, kanonada, lepo oko, pa Persian Cat koja sada smanjuje svoj zaostatak i dalje na čelu Seven, kanonada na drugoj poziciji, zaostaje pomalo lepo oko iza lepog oka Persian Cat, kanonada ili Seven ili kanonada s polja, Seven, Željko Ilić, kanonada Zoltan Varga, bližimo se ciljnom pravcu, 300 metara ostalo do cilja, Seven, kanonada uz barijeru, lepo oko, zaostaje Persian Cat, Seven, kanonada s polja, kreće i lepo oko i Tika Vujković, kanonada, Seven, kanonada i Zoltan Varga i čini mi se da Seven i Željko Ilić neće moći ništa da urade u samoj završnici, kanonada prolazi prva sa Zoltanom Vargom, Seven stiže druga, potom treći stiže lepo oko u prvom startu.